tal tham romwi sak hamya haikeba sak bemar klaijak Bohokgo Nisa Debbarma bufa Sujit Debbarma lukuroni thani Chubachu sanjamani busajugno agine hakeno kaham krungke nogo nugna muchungmani tabo lukuroni thani Chubachu sanjamani abo haikeno tini mangfli kase pheka chinaro belai no kharma simcha te kharukjanai Tongma 24 Ramchandragat constituency by khobjak khwai poddobil kamini haikeba AMPURA kamini Bohokgo Nisa Debbarma sak hamyang klaima bai tabuk bufa Sujit Debbarma tei buma Ganga Rani Debbarma lukuroni thani Chubachu sanjamani Bohokgo Nisa Debbarma tal thamromui nogo thangmai angi tongmani haikeba class 10 pori tongjamani tabuk haike sak bemar klai rugi ongui klaijak nogo thongoro klaijak lukuroni thani Chubachu sanjaka abo haikeno yak pehelai buma bufa bwsajukni bagwi sakni sajak hamai phaitongni Chubachu sanjamani o maya gwnang o kha gwnang TRIPURA sarok noroni khoksa khokni bai o Bohokgo Nisa hamai basai manana hwnwi chong chini o channel ni bisinti kha khlaio norok chubajadi o screen o je number nungmani account number muchungui tongkhe norok chubadi o kha gwnang o maya gwnang o TRIPURA sarok Bohokgo Nisa Debbarma sak hamyang mayagulo khwai hospital sak hamnogo tlangmayagulo bonojibi sak hamnogo rohmayagulo rangmari 45,000 ni sajangma bai doctor bai operation khlaina bagwi sago rang kwrwi yago rangmari kwrwingma bai lukurokni thani yak pehelai o rangmari yongno chubathung ni khoksa khokni lukurokni thani sajungni bagwi yak pehelai sanjamani takuk Sujit Debbarma khwlaina di bo chini mangflini bisingti tamo saka busoina anchiraini khainangwa angkai dogorona kicha rang sano sanai sobai jo khaini tamo bemar wngmani kunui asuk jingjalo klaikha kisa saikhnare gade tabo bomo high condition tong tam jabo abo operation khaina operation khainani bod dino klaikha doctor rokni report ni hisabe 12 tarik mo phainai buskangni 12 tarigo operation khaina klayo khalai hingai tabo tamo kasarna ni muchung saikhnare gade operation to khlainai ঠিক আছে operation